الله أكبر. رحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، أعوذ بالله من النار، فاللهم اعصمنا عن النار واحفظنا منه، واجعلنا من أهل الجنة الذين هم أهل الله وخاصته. هذا الدرس الثالث في كتاب التوحيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، سائلين الله التوفيق والسداد إنه بكل شيء قدير. Sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋrɛ, d pẽga Wẽnnaam hal wʋsgɔ, yaa naab la ning tɩ d sõmba pẽga wãnkat fãa gilli. D soensã Wẽnnaam la d kosa sõngrɛ, leb n kosa yaafa, leb n kosa tuubg reegre. Wẽnna yaafdɔ n deegd tuubgo, Wẽnna kãndgd gilli, Wẽnna tabend d kãndgrã zugu, Wẽnna zãagd ne meneng la a soaya fãa gilli, d tabenda d sũy ne hakɩɩka wala Wẽnnaam sẽn yaa soab n yaa yembrã to-to, ad lagm n taar pa sõmb ne abada ye. A yaa soab n yaa yembre n tʋmsa nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, t'a yaa kãndgda, a yaa vẽnegda, a yaa taasda, a yaa baoonda na n tʋg Wẽnnaam dĩinã tɩ yemsã wa bãng wẽnd la b tũ wẽnde, la b zoe n zãag lagm n taarɛ tɩ Wẽnnaam a naana yemsã yembg yĩnga, a pa naanba lagm n taarã yĩng ye. Wẽnnaam wogla a yõorɛ t'a vɩɩm yʋʋm 63, tɩ yʋʋm 63 bã yaa sẽn dɩk n na n taas Wẽnnaam dĩinã n vẽneg yemsã. Rɩl Wẽnnaam pa rɛɛga yõorɛ, rɩl dĩinã pidg poorẽ, la kãndgrã taasg poorẽ, la vẽnegrã pidb poorẽ. Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga a ne a sahabs la a zak rãmba la pʋgdb ne manegr gilli n tãag laasrã daarɛ. Yaa ãdem-biig fãa sẽn na n dɩka a tʋʋma yaood daarɛ. Wẽnna yaafd zũnoob rãmba. Daarã sã n wa ta, d kota Wẽnnaam t'a naagde neb nins sẽn yaa pʋɩɩr paamdbã zãma, na Wẽnnaam a ra naagde bõn rẽmba zãma ye. Ad bõn tɛk la bõn tɛka sẽn pa tõnd le ratrape bɩ yaa bõe la yɛta, ad yaa laasrã bõne. Ãdem-biig sã n tʋg n yã a meng bõn rẽmb n laasrã, pa sẽn le tõnd maneg ye, pa sẽn le tõnd zoe n paam yaa ye. Dɩl Wẽnna zãagd ne bõna ãn dũni, Wẽnna zãagd ne bõna laasrã daare. Rũndã yaa d karengã tãab n soaba kitab tawhid zugu, yaa Imam Mohamad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Sẽn wall gaf ninga na n maan pʋ-peelem ne lislaam taasɛ ne Wẽnnaam aya rãmba la nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis rãmba la sahabsã ne sẽn pʋgb sahab sã n mok bãngrã goama tɩ rũndã d miime tɩ yaa Rabiu Thani wã kiugrã sẽn 17 n ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam a hijra wa yʋʋm 294. Ne sẽn yaa décembre me pipi daare la n sã n nam calendrier la n 2020. Bo rɩlli rũndã ya wo gafa sɩngre tɩ yaa pipi a sẽn pʋd ne gafa yʋʋrã la d na n sɩng ne rũndã. Bõ tɩ rũndã me muhadara wã ya woto sẽn wilg tɩ gaf nambã la moẽmba sẽn lagm n gom gaf kãngã zugu waoogã wʋsgɔ. Bõ rɩl rũndã gafã yaa Qurratu Uyun Almuwahidin لشيخ عبد الرحمن بن حسن ابن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Rilli gaf kãngã me b boonda yã wã tɩ wẽn yɛmbdba nif-maagr gafo خاتمة البحر المفيد في بيان مسائل التوحيد. Ya ned ning sẽn walla gafã a yagengã n lebg n wa vẽneg gafa gom-biisi tɩ boond yẽ t'a Abdurahman, yẽ baaba yaa Hasan, a Hasan yaa Mohamad ibn Abdulwahab biiga. Bala yood n da kõ kibara Wẽnnaam waglga Mohamad ibn Abdulwahab yõore hal t'a yagemsã lebg n wa mok bãngrɛ b yaaba nengẽ. Ya woto me n sõmbe zagsa b sẽn yeel tɩ b ra basa tɩ bãngr ka be wa ya woto biig sõmba moka bãngrɛ a yaab rãmbẽ, a sõmba moka bãngrɛ a baab nambẽ. La biig sã n dog n mik tɩ yẽ yaab namba sẽn mi bale yaa n ba saoamba yaa n ba saoosa haya ya wã bal la a mia a pa mi bũmba to ye sã n yaa solem yẽs biigã bãngẽ la yella to ka ba wa yãmb pa yã wa tɩ yã daar fãa tɩ b rõt saoosa la b rõt saoamba bãngr sẽn ka yẽgre. La Wẽnnaam sã n maan tɩ b tar dĩinã bãngre a b kamba yɩ tɩ kɩrse wa n ka tʋʋsg yãmb miã tɩ kõmb nins karen-dootẽ wã t'a tʋʋl n wat premier la a wat deuxième la wʋsga fãa yaa zak wã la mokda. Wẽnna yols bãngrã n kõdɔ t'a a yella tara bark al wʋsgo. D na n kosade karen-saamba Sheikh Ibrahim Sedgo ليقرأ لنا بداية الكتاب ثم نواصل بإذن الله تعالى. نعم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: كتاب التوحيد، وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وقوله: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، وقوله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وقوله: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما. وعن معاذ. خلاص، حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن بن محمد بن عبد الوهاب رحمهم الله: ربي يسر وأعن يا كريم. شيخ عبد الرحمن أسينا أياب قم ولسقه هيا هيتي كتاب التوحيد لا يلم تم صبا وند يلسي لفصنع تفيا قط يالن نابا دل وين يلسون قطند مي وين صنع تي وين نام يا قط يالن نابا أيلم تمر هيتي كتاب التوحيد. أسينام تي بسم الله الرحمن الرحيم ترغم يند تلوغي بل غما بسم الله الرحمن الرحيم زغو. A yaa vẽeneg hal wʋsgo ned me leb n sɩnga zem tɩ yaa gaf walgɔ wall sẽn yaa tʋʋmd ning fãa a yaa sũnna rẽn keta Imamul Bukhari a rɩka la a na-kẽndrɛ a gaf wagl la pʋga moẽmba fãa gilli b rɩka lame tɩ yaa b na-kẽndrɛ b gaf namba la b wa zu-nambã pʋga la wã fãa ya bõe yaa sẽn na n pʋg nebiyaam sũnnã wã sallallahu alayhi wa sallam ne nebiyaam lɛtr namba sẽn da gʋlsdɛ n kõt nanamsã. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala a tigma nebiyaam lɛtr namba a sẽn kõ nanamsã fãa gilli fãa gill kɛpɩ a sɩnga ne bismillahi rrahman rrahim b kɩta mosã tɩ Wẽnnaam gafa menga sɩnga ne rẽndɛ hadis n wa n sagend nebã a ne bismillahi rrahman rrahim a sɩngre tʋʋmã fãa gilli mora sẽn yetɩ kitaab tawhid tʋlsem ning sẽn be ka bala yeelame tɩ wẽn-yembg gafo la tʋlsem ning sẽn be ne wẽn-yembga zĩ-kãngã tawhidul ibada ya tũudmã yemb Wẽnnaam tũudmã pʋga ya be la tʋlsmã bale d sãn da na n ges d sẽn da karem dars nam ning tɩ looge d wilgame tɩ moẽmba goma tawhiidã na-kẽndrã tãabo yẽ yaa Wẽnnaam sobendlmã la Wẽnnaam yʋya ne sɩfa rãmbã la yemb sã n sõmba yemb Wẽnnaam b tũudmã pʋga b rɩlli gafa soab sẽn na n gom ka wã a pa Wẽnnaam sobendlmã yella ye baa tɩ sobendlmã yellme a tara a mobgda ne yel-kãngã pa bãkd taabe a mobga ne fãa naaga taaba bala yaa Wẽnda sẽn yaa soabã yĩnga la sẽn kɩt tɩ tũudmã me sõmba yemb Wẽnnaam n tũ wã rɩla mobga taaba la sẽn na n welg n gom ka wã ad yaa tawhidul ibada yaa tũudmã yemsã sẽn na n yemb Wẽnnaam tũudmã pʋga min haythu annahum la yushrikuna ma'a Allahi ahada ne zĩig la ninga yemsã sẽn pa na n naage bũmba to n tũ naag Wẽnde b pa na n tũ Wẽnde naag ne bũmb ye a yɩ n kaan bũmba sẽn wa n yaa soab fãa b na n tũa Wẽnnaamã yembre la b zoe n zãag sẽn pa Wẽnd fãa tũudem wɛɛngẽ b rɩla gomda zugu mora na n yalsa a zug hal wʋsgo bal gafa fãa na n yalsa gom-kãngã zugu. Sheikh Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab a yeelame yaa wa kullu rasulin yaftatihu da'watahu liqawmihi bihadha tawhid bala pipi nanda yaa tɩ tõnd fãa gilla bãngẽ tɩ tẽn-tʋʋm woo tẽn-tʋʋma Wẽnnaam sẽn tʋms tɩ wa tẽngãngã poor zugu a da pakda a zãma wã boolgo a ne wẽn-yembg kãngã soaba sẽn yaa yemsã yemb Wẽnnaam tũudmã pʋga bal yemsã fãa sã n pa sẽn da wɛlga yembre wo Firaun namba Namrud namb yaa yemsã fãa ra sakame tɩ Wẽnnaam n naan bãmba b ra sakame tɩ Wẽnnaam n vʋɩɩmdɛ Wẽnnaam n kʋʋdɛ rɩl nebiyaam namba sẽn wa wã b mikame tɩ b be rẽ zugu la bõe la nebiyaam namba sẽn wa n na n baoolbã bãmba sẽn sak tɩ Wẽnnaam n naandɛ la b yaoog n pa tũud Wẽnnaamã yembrã rẽnd nebiyaam namba wa yẽ me n na n yɛɛlba wo y sẽn sak tɩ Wẽnnaamã yembr tãa wũn naand to-to wã sak y woto bal tɩ yaa Wẽnnaamã yembr tãa la y sõmba tũ b rẽnda n kɩt tɩ y sãn data kẽng suratul Araf n tʋg n gese la y kẽng suratu Hud n gese Wẽnnaam tẽegda kibara wa a reng n sɩnga ne nabi Nuh t'a nabi Nuh n wa a zãmẽ wã yeelame qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ila aadin akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ila madyana akhahum shuayba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru wã tẽn tʋʋmba Wẽnnaam sẽn togsde tɩ Wẽnnaam tʋmsa a nabi Nuuhu t'a kẽngã zãmã wã a nabi Nuh pipi koɛɛga sẽn yɛɛlba a pa yeel zãma bãng tɩ Wẽnd n naan yãmba bãng tɩ yaa Wẽnnaam n dilgd yãmba bãng tɩ yaa Wẽnnaam n yũnugd yãmba yaa Wẽnnaam n so saasã b mii rẽ o rɩla nabi Nuh pa yeel b rẽd a yɛɛl bãmb yaa yɛm bɩ Wẽnd n tũ y pa tar soab n naag Wẽnnaam ye yɛm bɩ Wẽnnaamã yembr tãa n tõobo a Huud me yaa woto yɛla a kẽng yaa. Aad rẽmbẽ wã, yẽ me n kẽnga Aad rẽmbẽ wã, yaa Nabi Nuh koɛɛgã buud bale. Yɛm bɩ Wẽnd n tũ la y ra maan lagm n taar tũudmã pʋgẽ ye, bala y pa tar soab n naag Wẽnd dɛ, wala sẽn yaa yembr n naan yã, wala sẽn yaa yembr n dɩlg yã, wala sẽn yaa yembr n vɩɩmd yã, wala sẽn yaa yembr n kʋʋd yã. Bãng t'a yaa yembre tɩ y sõmba welga ne tõodem. Samud rẽmbe, ãn n kẽng be? A Saleh yã, Wẽnd nabiyaam la a tẽn-tʋʋma, yẽ me yaa gom-kãngã la a taasba. Madyan rãmba, yaa Shuaib n kẽng be, yẽ me ket n yaa gom-kãngã la a vẽnegba, gom-kãngã la a taasba. Yɛm bɩ Wẽnd n tũ, y pa tar soab n naag Wẽnd ye, tɩ y sõmba tõo n naag Wẽnd ye. Yãmb sã n wa tũud sob n namba me n naag Wẽnde, bɩ y bãng tɩ ya ziri, pa sɩd n be be, a yaa ziri. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatilu wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Wẽnnaam yeele woto, bala yaa Wẽnnaamã yembr tãa la sɩda la bõn boond n naag Wẽndã, baa tɩ b yeel tɩ yaa sob n namba, yaa ziri. Bala yaa Wẽnnaam la bedrlem naaba, yaa Wẽnnaam la zẽkr naaba, Wẽnnaam la naab sẽn pidi sẽn kella fãa, baa tɩ b baoond b tɩ sob n namba. Bala b tũudbã me boond n bãmb sob n namba, la yaa sob n dolem sẽn yaa ziri. Rɩl tẽn-tʋʋmbã wãnda la b wa n vẽneg pipi nanda. Bõ rɩkɩta mosã tɩ d na n deng n gesa gafa soab sẽn deglg ne ayar namba. A yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame yaa: wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazaqu dhu lquwati lmatin. Wẽnnaam yeela woto n yaoog n yeele: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu الطاغوت. أيها الأحبة، أنا أريد أن نركز سويا حول أو مع هذه الآيات العظيمات التي تتكلم عن ألوهية الله سبحانه وتعالى. بريل بيبي نان نكتابة يدفع جيل ناغ بهم يم لدناغ يوكد يمن كيل غتابة آيار نم نيسي هنغم تود ما حقيقة يلي bon yĩnga tõnd sẽn be zamaan ninga bãngrã tara woogr n dɛbda sã n pa Wẽnnaam sẽn yols b rẽmba. A yiib n soaba yãgemdba, b lebgda wʋsgɔ. A tãab n soaba Wẽnnaam yolsa nebã goama rɩk n pʋɩ taabã t'a sora lebg yol yol yole, tɩ f bãngr sã n pa kẽ yẽgre a loogame. Tõnd tara mora yembre, Alhagi Adam Pɛɛla, a yeelame tɩ neb wʋsg n be be tɩ b dĩinã bãngrã pʋga a niveau paoodã wʋsgɔ, tɩ ned sã n wa ne gomd woto bala n yõsg sẽn bɩ a sẽn da tar bãngr ninga la n tol n yirbi pa me n debd n yaa ye. Nimb dĩinã pʋga a b bãngrã niveau faasa wʋsgɔ, yell bilf sẽn pɩʋʋg la a sẽn yirbi pa tol a pa me sẽn debd n wa yaa ye. Lebg bool toogo la gom toog mosã la b yet woto wala kẽa ka la yia ka la golmam la pa tẽeg la lebg zu-loɛɛga la wʋsga fãa ya bõe a yar namba gomda woto t'a zĩig tɩ noom n bala ya moor la sẽn gomda wa t'a zĩig tɩ noome tɩ yãmb fa bababab n tog n tãaga baasgo. Yẽ me kelgame la yella sẽn dat n yɛɛlgã hakɩɩka pa lʋɩ neda tʋbr wã kɔa. Rɩl gom sã n wa wa bal la a sẽn tol n yãgem zĩig pʋgẽ tɩ d bõosd taaba tɩ d maan sugri la d naag taaba n kelgd ayar namba sõma. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnd sẽn tar pãnga la neb la nins sẽn gada tɩ tar pãnga yaa zab teedã yĩnga. B zab teedame yaa alqur'ana ayar namba, yaa hadiis rãmba, yaa wãnda la zab teeda kɔa. Kɩtame tɩ sũnd ned sã n debd zĩig n na n tʋ gome, a pa yaɩsd ye, a pa yaɩsd wɛ, bala zab teed pidem tara ayar namba, a tara hadiis rãmba, a pa gomdame n tarda. Bala yaa wa Wẽnnaam yeele: dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, yaa Wẽnnaam la sɩda, Wẽnnaam rẽ wa la sɩda. Fo sã n wa tar rẽ n yaɩsd n mosã bɩ f ges tɩ f gãdbã n pa maneg ka ye, yẽ la sɩda. Naam, dɩl mora a goma ka Wẽnnaam meng sẽn na n kõ kibare, Wẽnnaam sẽn naan yemsã bũmb ning yĩnga. Neb n yeel tɩ tawhiida yaa tɩ tõnd bãngẽ tɩ Wẽnnaam n naan tõndo, tɩ Wẽnnaam na n gom n vẽneg tõnd tawhiida ka n bas naanega fasi, a basa naanega yelle la a na n vẽneg tõnd wẽn-yembga ka. Bale naanegã baoodame tɩ tõnd sɩd bãng tɩ yaa Wẽnnaamã yembr n naane. Mi tɩ d ra pɩʋʋgã yẽ zugu, tõnd bãng tɩ yaa Wẽnnaamã yembr n naane, la Wẽnnaam naana ãdem-biisã ne tʋlsem. Yãmb mi wʋma mor t'a gom n yeele tɩ Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne yemse, tɩ tõnd me mi n gom ka n yeel tɩ Wẽnnaam naana yemsã a ne tʋlsem. Ninga goamã yiibã fõgenda taaba, goamã yiibã fõgenda taab bɩ pa fõgend taabe, tɩ Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne a yemse, la Wẽnnaam naana a yemsã a ne tʋlsem. Goamã yiibã ges koɛɛg zugẽ pa fõgend taabe, la bãngr wɛɛngẽ a fõgenda taaba. Pipi Wẽnnaam pa naan yemsã ne tʋlsmã maana, tɩ Wẽnnaam pa tar tʋlsem a ne yemsã wa zẽk Wẽnnaam bũmb pʋgẽ ye. Bɩ maana wo Wẽnnaam naamã ra pa pid ye tɩ yemsã na n wa pidsi, walma Wẽnnaam naaname tɩ yemsã wa rɩlg Wẽnde, wall yemsã wa sõng Wẽnnaam ne laafɩ, walla b wa sõng Wẽnnaam ne bũmb zãabɔ, Wẽnd pa tar tʋlsem ne be. La Wẽnnaam naaneba me ne tʋlsmã n dat tɩ yemsã maane, ne tʋlsem a sẽn dat tɩ yemsã maane n maan n kõ Wẽnd me. La yẽ yaa bõe mosã, yaa yemsã n na n yemb Wẽnnaam ne tũudmã. Bõ rɩl yaa ka la b mi yetɩ Wẽnd pa tar tʋlsem ne yemsã, la bɩ wa tõnd yeel tɩ bõe tɩ Wẽnd tara tʋlsem ne yemsã. Wẽnd tʋlsmã yaa tʋlsem ninga sẽn dat ne yemsã sẽri wɛɛngẽ tɩ b yɩ Wẽnd tũudba. Yãmb pa yã mosã bɩ? La Wẽnnaam leb n pa tar tʋlsem ne yemsã ne wolo Wẽnd zãab wɛɛngẽ ye. Bal Wẽnd yaa naaba qaimun binafsi, Wẽnnaam yasa ne menga, Wẽnnaam yasa ne menga, a pa tar tʋlsem ne yemb baa ye. La Wẽnnaam tigma fãa ayar kãngã pʋga, Wẽnnaam tigma tʋlsem kãensã b yiibã fãa ayar kãngã pʋga, tɩ Wẽnnaam yeel yaa: wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduni. Wẽnnaam gɩdga ka ãdem-biisã zĩn namba naanego yõod ka ba ye, ãdem-biisã naanego yõod ka ba ye, rɩlla tũudmã bale. Bade b yeelame yaa tɩ nafi a ne isbat sã n na taab gom yɛng zĩiga, yaa sẽn na n wilg gomda sẽn koɩg ne tʋʋmda yembre. A raabsã goam la woto, b sã n yeele n pa raat woto ye, rɩlla woto bale wilgame tɩ bõe sẽn kella fãa zãagame, sẽn kella fãa a zãaga a meng t'a pa rat ye. Yãmb pa yã mosã bɩ? Wala ned sẽn na n yeele mam pa rat rɩɩb baa yey sã n pa bẽere, wilgame yãmb wa ne nemdã wã pa na n deege, y wa ne mui a pa na n deege, y wa ne sagba a pa na n dɩ sã n pa bẽera bale. Ninga moorã pʋga pa gomd yaa sẽn faam vẽeneg la n pa rat rɩɩb baa yembre sã n pa nemdɔ yẽnda la nebã yẽ wõnd la pa rat rɩɩb baa yembre sã n pa nemdɔ. Wala rɩl sã n yaa hakɩɩg pʋgd fo sã n yeel woto tɩ b wa ne bẽer tɩ fo reeg n yũ, fo pa tũf gomda ye, fo yẽnda tũf gomda pa reegde, yaa nemd bal la fo kollda. Bõ rɩl gom-kãngã buud la woto, tõnd n wa ne wã yaa bilgrã na fasame. Wẽnnaam yeele mam pa naan yemsã bũmba a yembr yĩnga sã n pa tũudmã, la yaa tũudem bʋgɔ yabuduni b yemb Wẽnnaam n tũ. Yãmb pa yã rɩl Wẽnnaam pa yel tɩ m pa naan yemsã tɩ b wa bãng tɩ yaa maam n naaneba, m pa naan yemsã tɩ b wa bãng tɩ yaa maam n naaneba, a pa yeel woto dɛ. Bal yemsã Wẽnnaam meng ninga b meng n wã bale tɩ b miin tɩ yaa Wẽnnaam n naan bãmba. Rẽn kɩt Wẽnnaam meng gom ne tõnd yam goama suratu at-Tur pʋgẽ wã: am khuliqu min gayri shay'in am humul khaliqun. Tɩ b sʋk ãdem-biisã n gese b naana bãmb tɩ pa yɩ baa faay la n be be woto bala wa yaa ãdem-biis tɩ b pa naan fo sakda woto bɩ pa sakd wɛ, bɩ yaa fo n naan fo menga, yẽ me pa sakd wɛ, fo na n maan wãn n kaba la f naan fo menga. Rɩl naand n be be bale ãdem-biis sẽn wa wa bale a miyame t'a tara naanda. Rɩl Wẽnnaam sẽn dat mosã wã a sã n wa gom naanegã yelle yaa sẽn na yɩl tõnd bãng tɩ naab ning sẽn naana tõndã ad yaa yẽ la d sõmba yemb ne tũudum. La ka y boolgã meng mengã yaa tõnd wa yemb Wẽnnaam n tũ wã, la ka y naanegã ãdem-biis yõor wã miyame tɩ yaa Wẽnnaam n naana. A miyame tɩ yẽ pa tõe bal n wa be be woto dɛ. Naam, rɩkɩta mosã tɩ Wẽnnaam yeele: wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun. Adma n pa naan ãdem-biisã, n pa naan zĩn namba, m leb n pa naan ãdem-biisi, rɩla b na yemb maam n tũ yĩnga. A Ibnu Abbas n yeel woto, rɩla b na tũ maam la ya bõe yĩng la tõnd n yakda, rɩla b na yemb maam n tũ yĩnga. Ya sohaab sã n yãk maana wã woto. Nabiyaam sohaabg n boond t'a Ibnu Abbas, nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ Wẽnnaam kõ alqur'an bãngrɛ. A yeelame yaa yãmb sã n wa yaa Wẽnnaam yel ibuduni alqur'ana pʋga t'a maana wã yem bɩ maam n tũ la ka mak f namba ra tũuda Wẽnd wɛ, mak f namba ra tũuda Wẽnde la ya bõe yĩng tɩ Wẽnnaam yẽbg wa yeelb tɩ tũi maam la b yaoogenda tũudame. Baa kifr namba sẽn be tõnd rũndã kã, b tũuda Wẽnd wɛ, b yen tʋg n kʋ maanda, b yetame tɩ bõe Wẽnd na reege n kʋdg n sĩin robsã la b sĩin b tẽn-kuga sã n wa sala, b yetɩ bõe tɩ Wẽnd na reege, Wẽnd na reega. Yaa tũudum wɛ. Wo tõnd mo yẽmb mi yeelame tɩ bõe Wẽnd na reege, yaa tũudum wɛ, bala yaa boolg la tõnd n boond Wẽnda yẽ yaa tũudum la yaa tũudum kãngã la Wẽnd n data la n kʋ rʋbs yetɩ Wẽnd reege n tũ rʋbs la wa baas ne Wẽnd tũudum pa yã wã la Wẽnd n data wɛ. Rẽ la Wẽnnaam yet ibuduni, yem bɩ maam ra tũ yã to yaoog wã tũ Wẽnde ra tũ Wẽnd me n tʋ baas ne bũmba to ye yɩ Wẽnnaamã yembr tãa la y na n tũ b rɩl yaa woto mosã n kɩtɛ tɩ mak kɩfr namba ra tũud Wẽnde la Wẽnnaam pa kõnt b tɩ tũudbe bad b ra yaa lagm n taara rẽmba, b ra naagdame kɔa. Bʋr n kɩt mosã yaa dallat l aya, Cheikh Abdurahman bin Hasan goam aya ra toglame ala anna Allaha taala khalaqa alkhalqa lihikmatin azima. Wẽnnaam naana bũn-naansã a ne bãng nafa sẽn yaa zɩsg wʋsgɔ la gãneg sõngo sẽn yaa zɩsg wʋsgɔ yẽ yaa bõe wa hiya alqiyamu bima wajaba alayhim min ibadatihi wahda. Ad yaa Wẽnnaam sẽn maan tɩla n doglg yembsã tɩ b sõmba yik n yalsame ne Wẽnnaamã yembr tõodo, b sõmba yalsame a ne Wẽnnaamã yembr tãa tõodo, wa yatruka ibadata ma siwa la bas n pa Wẽnnaam tõodo, b tũ Wẽnnaamã yembre la b basɛ sẽn pa Wẽnnaam tõodo. Gom kãngã woto wã dɛ kelg tɩ gafa goama fãa gill kɛp yaa yã wã zug la a gilimda, tawhiida fãa gilli yaa ka la a gilimda tɩ Wẽnnaamã yembre la bas sẽn pa Wẽnnaam tũudum, tawhiida gomda fãa gilimda ka tɩ Wẽnnaamã yembre la bas sẽn pa Wẽnnaam tũudum. Rɩkɩta mosã tɩ yaa tʋʋma yiib la sẽn be ka wã fa faala alawala wa huwa khalquhum. Rɩl Wẽnnaam tʋmame rãenem tʋʋmda yẽ yaa bõe, Wẽnnaam n tʋm rãenemã yaa bõe, yemsã naanego, yemsã naanego Wẽnnaam n tʋm rẽ tɩ yẽ la tʋʋm rãeng Wẽnnaam sẽn tʋme yemsã wɛɛngẽ tɩ Wẽnnaam naaneba rãenem liyafaluhum thani ne yɩl tɩ yemsã wa tʋme yiib n soaba mosã. Wẽnnaam n tʋm pipi soaba yẽ la bõe, yembsã naanego na yɩla tɩ yemsã wa tʋm yiib n soaba yẽ la bõe mosã, Wẽnnaam tũudmã tɩ b yemb Wẽnnaam be b rɩl yaa woto. Wẽnnaam n maan pipi wã n naaneba n bool yemsã mosã tɩ bãmb wa maan yiib n soabã yẽ la bõe na yẽ la b wa yemb Wẽnnaamã n tũ, yẽnda la b wa yembe Wẽnnaamã n tũ mosã. Rɩl tũudmã gomda yẽgra yembre la rẽ tũudum yaa bõe, tũudmã mengã woto wã yaa tũudmã yaa bõe taoor tɩ tõnd pa deta y tũudmã yɛla yã wã yaa tũudum, yã wã yaa tũudum. Cheikh lislam Ibnu Taimiya rahimahullahu taala majmu lfatawa a juzu piiga safha kobg la pisnaas la a wai zĩiga a yeelame yaa walibadatu ismun jamiun likulli ma yuhibbuhu llahu wa yardahu min alaqwali walacmali alzahirati walbatina. A yeelame tɩ fo sã n pa mi tũudum ya yɛl la nins Wẽnnaam sẽn tũusi n yeel t'a nonga lame la a leb n tũusi n yeel t'a yarda lame la ãdem-biisã me tʋma tɩ ya nus tʋʋma. Wall maan zɩlemd goama n yaa sẽn vẽnegɛ la sẽn solgã yaa rẽ la boond tɩ tũudum. Wẽnnaam yãka yɛla wo pʋʋsgɔ, Wẽnnaam yɛta nonga pʋʋsgɔ, Wẽnnaam yɛta yarda pʋʋsgɔ. La pʋʋsgɔ yĩn-wilã tara tʋʋm be wɛ, zɩlemdã me tara tʋʋma. Wẽnnaam yɛta nonga higiindu, Wẽnnaam yɛta yarda higiindu. Tɩ Wẽnnaam rat yaa tɩ yel-kãensã fãa gilli tõnd tʋma t'a yɩ Wẽnnaam yĩnga n yemb Wẽnnaamã pʋgẽ, la d ra tʋma n kõ bũn-zẽngã, la d rɩk n kõ Wẽnnaam ye, tɩ d sã n maan woto Wẽnnaam pa reegde. Wa qis ala dhalika albaqi, kell n dɩk rẽ n mak ne sẽn kella fãa kɔa. B rɩkɩta mosã yaa tɩ mak kɩfr nambã b ra maanda higiindu wɛ, mak kɩfr nambã ra maanda higiindu, tɩ bãmb maan higiindã, tɩ bãmb maanda togs n tãand ne ãna a Ibrahim, Wẽnnaam nabiyaamã Ibrahim, la bãmba sẽn maan togs n tãand n maan higiinda. La nabi Ibrahim ra maana higiinda n kõ ãna, a ra maana higiinda n kõ Wẽnd wɛ, pa woto bɩ? La bõe tɩ Wẽnnaam rɛɛga nabi Ibrahim higiinda, la a pa reeg mak rɛm higiinda taoor tɩ nabiyaamã pa wa wã? Bõe tɩ Wẽnnaam pa reege? Bale bãmb pa maane n kõ Wẽnda yembre. Naag ne b maandame n kõt Wẽnd dɛ, b maandame n kõt Wẽnde, la b pa kõ Wẽnnaamã yembre tɩ Wẽnnaam pa reege. Bal higiinda yaa Wẽnnaam n nonga, la Wẽnnaam yarda t'a yaa tũudum dat tɩ b rɩk n kõ Wẽnda ye, la bãmb pa kõ Wẽnnaamã yembre kɔa. Tõnd ra goma ba pipi, bãmb sã n na n maan higiinda, b gilemda bɛɛla, ned fãa yãkda a teedã n fãẽge yãmb pa yã, la a lebg bɛɛla, a mas n doga n gilgde, la bas n gomd pagã ha yaa yãndɛ yãndɛ, pa rũndã dɛ, rũndã fo n gese, fo n dat la f gɛsẽ kɔa. Yãmb pa mosã n mi tɩ sãane gaafara, tɩ sãana pabr yaa ra giuugu, f sã n yã t'a yik n tẽ wã kurg n looge pa saa, bãmb me gomda woto, la b gilemd bɛɛla ayay. Wã pa zems ne nabi Ibrahim wa ne wã boonda yẽ buuda tɩ bõe albida, yẽ bida pa dĩinã n gãneg na kẽndr ninga la woto. Wẽnnaam pa rat rẽ yembre. A yiib n soaba labbaik allahumma labbaik, bãmb wat yeele woto, d sak fa me Wẽnde, d wa n sakame, labbaika la sharika laka labbaik, tõnd wa n saka fo lagm n taar ka ne Wẽnde, illa sharikan huwa laka, sã n pa lagm n taar ning sẽn bɩ ka yẽne y me fo n so woto. La bãmb wa n yeel wɛ tɩ Wẽnnaam yaa pa rate. Bãmb yeelame tɩ lagm n taar ka ne Wẽnd, lagm n taar ning n be me wa me yaa Wẽnd n so, tɩ Wẽnnaam yaa t'a pa rata baa ye. La ges yemsã wankat sãn da n zĩndi, bãmb tolg n dɩka fãa meng n kõ bãmb rʋbsã, bãmb pa yet rʋbsã meng yaa Wẽnd n so ye, tɩ bãmba neb n yet Wẽnnaam n so rʋbsã, Wẽnd yeelame t'a pa rate. Bala b yet ma nabuduhum illa liyuqarribuna ila llahi zulfa, tɩ bãmb pa tũud rʋbsã, rɩl la rʋbsã na pẽneg bãmb ne Wẽnd bal kɔa, rɩl b miyame tɩ Wẽnd be be lame, tɩ Wẽnnaam yɛta pa rate. Ya bõe yĩnga b pa yɩlg tʋʋmdã n kõ Wẽnde, b naaga bũmb namba, b naaga bãmb sob namba la b rʋbsã, tɩ Wẽnnaam tolg n yɛta pa rat tũudmã kɔa. B rɩl kɩtame mosã tɩ b sã n yet tɩ tũudum ya yel Wẽnnaam sẽn welge n yet yemsã maane n kõ Wẽnde, tɩ Wẽnnaam nonga lame, Wẽnnaam yarda lame, yẽ la tũudum. A yaa sẽn vẽnege, a yaa sẽn solge, yaa yẽ la tũudmã mosã. Tɩ tawhidul uluhiya wa yeele tɩ Wẽnd yɛmba sẽn na n tʋm tʋʋm kãngã wã, a tʋma Wẽnnaamã yembr tãa yĩnga, a tʋma n bao Wẽnda. Yẽ la d yeel moẽmba sẽn da gom ka an ta'buda allaha, an turida allaha bimuradillah, yãmb pa yã, an turida allaha bimuradillah. Gom kãngã maana yaa ya fo bao Wẽnde, fo n na n tʋm tʋʋmd woo tʋʋmd fãa bɩ fo bao Wẽnd ne tʋʋmdã n yɩlg tʋʋmdã tɩ Wẽnnaamã yembr tãa yĩnga, ne fo mengã raab bɩ ne Wẽnnaam raabo. Yẽ la bõe tũudmã yaa Wẽnnaam sẽn nongẽ la Wẽnnaam sẽn yarde, rɩl yaa Wẽnnaam sẽn nong la Wẽnnaam yarda, la fo sõmba rɩkɛ n bao ne Wẽnde. Fo na n tʋmame tɩ yaa Wẽnnaamã yembr tãa la fo tʋmd n data, la fo n tʋmd n dat ne Wẽnnaamã yembr tãa yaa bõe yaa ne bũmb me Wẽnnaam sẽn dat kɔa. Bɩ maana wala Wẽnnaam n dat pʋʋsgɔ t'a togsa nabiyaamã t'a wa togsre, Wẽnnaam n dat higiindu, dat no-loeere, dat zaka, Dat n manegra tʋʋma wo sẽn be alqur'ana la hadis pʋga t'a togsa tẽn tʋʋmã t'a wa taasrẽ. Fo na n dɩka yẽ soabã n bao Wẽnnaamã yembre, fo na n dɩka tʋʋm kãensã n gãnegã n tʋme n kõ yɛmb la f kõ Wẽnd bɩ n kõ Wẽnnaamã yembre. Gill yaa woto la tawhiida gomd koɛɛg-koɛɛga tɩ d kẽngd ne taaba. Yã wã ya bõe ya yɛmba sẽn na n dɩk yɛl ninsi n tũ Wẽnda la b n boond tũudmã zĩ-kãngã woto, Wẽnnaam sẽn nong la Wẽnnaam sẽn datɛ. La ãmba sã n ya yɛmba mengã mosã, yɛmba mengã yẽ me tũudmã ye tara maana tɩ b yet bõe na alibadatu ismun yajma'u kamal alhubbi lillah wa nihayatahu wa kamal الذل لله ونهاية، فالحب الخالي عن ذل والذل الخالي عن حب لا يكون عبادة. تتود ما سان يا يمبا من كوتي موها bale yɛmba a tara yalsg zĩig tũudmã pʋga, yɛmba me leb n tara yɛl ninsi a sẽn na n dɩk n tũ Wẽnda. Yɛmba sẽn na n dɩk n tũ Wẽnda, a yɩ yɛl nins Wẽnnaam sẽn nongẽ la a yɩ yɛl nins Wẽnnaam sẽn yardɛ. La yɛmba meng alhaala mosã ne Wẽnnaam wɛɛngẽ sẽn wa n tũud Wẽnda yaa yɛmba sẽn na n modg n tigma nengẽ nonglem la sik n menga t'a na n nong Wẽndɛ nonglem sẽn pidi la a leb n sika meng n kõ Wẽndɛ sik n meng sẽn pidi. Ya woto la boond tɩ yɛmb sẽn tũud Wẽnde, bɩ maana yɛmb sã n sika meng n kõ Wẽnde la a pa nong Wẽnde, a yaa tũud la yã wã pa tũude. Yɛmb sã n yet yẽ nonga Wẽnde la a pa sika meng n kõ Wẽnde, yẽ me pa tũude. Rɩlta a nong Wẽnd tɩ nonglmã pidi la a leb n sika menga n kõ Wẽnnaam tɩ sik n mengã pidi tɩ b yaoog n bool tɩ bõe a yaa Wẽnd tũuda. Ned yaa Wẽnd tũuda, ned pa tõnd tũud Wẽnde n pa nonga wɛ, fo pa tõnd nong Wẽnde me n yet fo pa na n sik f meng n kõ Wẽnde, yẽ pa sakd kɔa. Il faut tɩ fo nong Wẽnde tɩ nonglmã pidi la fo leb n sik f menga n kõ Wẽnde wa hakada. Rẽnd n kɩt mosã t'a Cheikh lislam Ibnu Taimia a yeel yaa wa amma khuliqu lahu min mahabbati llahi taala wa ridah فهو إرادته الدينية، فذلك مذكور في قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وإن ميلم تبوي أمبانان زينامبا أمبانان آدم بيسي ريلا بنا توما مينغ ريل وإنام تولسمايا أني آدم بيسا نانو لزينامبا نانو يا بوي يا تود ماوي la Wẽnnaam tõnd tʋlsa ãdem-biig ne yelle tɩ ãdem-biigã lebg n kɩɩs bɩ Wẽnnaam tõnd tʋlsa ãdem-biig ne yelle tɩ ãdem-biigã lebg n kɩɩs bɩ tõnd yetame tɩ la ayo la leb yet naam n ye bad tʋlsmã a yaa na kẽndrã yiibu yãmb pa yã bãngrã yɛl sẽn yaa yel-zulumdã ya woto tʋlsmã yaa a yaa na kẽndrã yiibu. Hunaka irada alshariiya tʋlsem ning n be be tɩ yaa Wẽnnaam sẽn dat tɩ dĩinã gãnegr tʋlsem dĩinã gãnegrẽ la Wẽnnaam rata tɩ yemsã maan woto la maan woto yẽ yaa zarbg zĩiga tɩ Wẽnnaam kõ yɛmbã pãnga ne sẽn tõnd maan la a tõnd kɩɩsɛ. Rɩl Wẽnnaam sẽn dat ne gom-kãngã t'a tʋlsa ne yemsã b naanegã wɛɛngẽ tɩ b tũ Wẽnda yaa dĩinã wɛɛngẽ Wẽnnaam sẽn na n zarb b zĩig ninga la a kõ yã ãdem-biigã pãnga an tõnd tũus neerã n dɩkɛ walma a tũus wẽng n dɩkɛ la yẽ me zota ne Wẽnnaam kordgo b rɩl ãdem-biiga Wẽnnaam naana lame t'a tũ Wẽndɛ la yaa tʋlsem sẽn yaa dĩin tʋlsem bɩ maana dĩin tʋlsmã maana wala Wẽnnaam tʋlsa ne ãdem-biiga t'a yɩ ned n yaa yõk n meng soaba n da yɩ yaoode yẽ yaa dĩinã tʋlsem la woto la ãdem-biigã Wẽnnaam kõ la pãnga t'a tõnd yãk dĩinã n gãde a tõnd yãka dĩinã n gãde wo sẽn tõnd maan wãna wo n tõnd tõdg wa naam la tʋlsmã to me n be be mosã tɩ boond yẽ tɩ bõe irada alkauniya Wẽnnaam sẽn dat yell ning tɩ yaa tɩla t'a yɩ vɩɩmã pʋga yẽ yaa tɩla t'a yɩ woto yẽ yaa tɩla tɩ yẽ yɩ woto kɔa wala wa Wẽnnaam kordame tɩ ned roge. Rũndã ãn n tõog n gɩdga rogmã yaa tɩ la y ta wa walma wẽnd kordame tɩ ned n na n maan kaalem rũndã ãn n tõog n gɩdga kaalmã ge neb n kẽng logtã ra yir yaa na n tʋg n ʋ peerb neda yaa rõnd koe nan pa yir kiuug n yiib kɔa bõn logtr ning n sõmba b kõ sor tɩ b sɩng ʋ peergã yẽ n sõmba sĩwã wankatɛ la b wedg yẽnde n ʋ peerẽ t'a kell n yakd kũum tɩ yẽ wã zĩ neerẽ wã tɩ yẽ lebg raowa yẽ lebga rao kɔa bala yẽ ra yaɩgame wɛ ne sẽn wa ne a bãada tɩ yaa kɛgengã la yẽ n debd ned ning nengẽ t'a sõmba sĩig tɩ b wedg tɩ yẽ rẽ wã paam laafɩ wã la b wedg yẽ t'a ki tɩ yẽ wã lebg rao kɔa yẽda ayɛ b wa weedb yam mosã tɩ Wẽnnaam sẽn korda yẽ n yɩt bale tɩ b sɩd wa wedg yẽ rẽ wã tɩ Wẽnnaam sõng tɩ tɩpɛ b be yir woto pʋs n ket n bɩ tɩpg zug la alhamdulillah. Fa ala kulli hal tɩp tɩɩmã yẽ kɩta Harun al-Rashid a yɛɛla logtorã kɔa Harun al-Rashid a ra yaa lislaamba taoor soaba a tolg n talla pãnga a taoora zãab wankatɛ rẽn kɩt ges saagã sã n da kʋyɛ a yeta saaga tɩ fo n kʋɩ woto tɩ n ni fo n datẽ rat tɩ f nimam tẽng n ka rat tɩ f tʋ ni wa yugisẽ ni fo n datẽ tɩ fo n ni zĩig ninga b sã n paam kood bala yʋʋmdã sã n vẽka b na n tall n waa ne ka yaa mam soolem la fãa woto la a ra yɛt kɔa b rɩla wa n yia sore a tara a logtr sẽn yaa spécial kɔa t'a a yik n yi kɩreng woto n dʋʋdɛ bõ la n baoolã baool koomã kẽe wo bũmbu wo tõnd ka bilgr wo wed pakɔ bõe pʋg woto kɔa t'a logtr yik n ya baoola n kell n dɩk n gese a pa mi tɩ yaa naabã baool kɔa la yet hey tɩ baool kãngã soaba dɛ yɛɛl yaa t'a a gʋlse t'a gʋls wa si yẽ koamba n na n yõd n tʋʋma poorẽ t'a gʋls n deglg yaa tɩ baool kãngã soab pa na n le vʋɩɩm yaa ye mika Harun Rashid sũurã yikame kɔa maam la f yaa koɛɛ-koɛɛg tɩ m na n kiime la logtara n gom woto n yɛta na n loog yaa la a sẽn lʋɩ bok pʋgẽ ki yẽ n gom n sã n yɛta na n loog woto wã gorgong n be be t'a kell n lʋɩ beene bala tɩ ya ki kũum bale t'a Harun al-Rashid na n yɩɩle yee tɩ bõe قل للطبيب تخطفته يد الردى من لطبه أرداك كم من مريض عوفي ونجا من بعد ما عجزت سلوك الطب من عافاك ayi la woto zĩig pʋgẽ yeela logtorã n kõta kɩbar tɩ neb na n kiim wa yaa kũum gãta a nug beo wɛ nebã n kiidi fo ba kiidi kũum gãta f meng nug sõor waoog bãad sẽn bẽem n wa paam laafɩ b sẽn kõngã tɩpg poore yaa al n tɩpa bale tɩ yaa Wẽnnaam n tɩpde rɩla gomda maana tɩ Wẽnd sã n yet tɩ yõor yiitame yiitame a sã n yɛta kellme a kelldame la fi'lan logtorã n togsame sɩd ye sɩda Haruna Rashid sɩd lʋya bãag bale tɩ yaa a yõor bãag bal la rẽ wala donc kɩtame mosã tɩ yã wã boonda yã tɩ bõe al irada al kauniya Wẽnnaam sẽn dat tɩ yɩ vɩɩmã pʋga rɩl yẽ soabã pa ãdem-bi yam yãkre yẽ pa ãdem-bi yam yãkr dɛ a sã n wa bala ya woto Wẽnnaam sã n dat yɩ yõngre t'a yɩ yõngre a rat yɩ yẽsga t'a yɩ yẽsga rat yɩ neda t'a yɩ neda a rat ge ned tõnd dog bũmb wɛ Wẽnna zãagd ne rẽndɛ la neb n dog tɩ pa nebe a rogdame tɩ pa ned kɔa la vʋya Wẽnnaam wat n zarba yɛmb ning ne rɛ la moẽmba yeelame tɩ Wẽnnaam sã n wa zarba ne rẽ pa kʋʋde baa Wẽnnaam wa n zarb fo t'a yi sã n pa wa n mikame t'a yiame bon ala kulli hal baa wa n yi n ya bũmb meng n sãamdẽ yãmb baooda zĩig n paga pa kʋʋd kɔa kollde Wẽnnaam bʋʋda sẽn na n wa wa to-to moẽmba goam waooga a zugu lakin almuhim ãdem-bi tõnd dogame tɩ pa nede tõnd dogame tɩ pa ned kɔa a tõnd doga a koamba fãa tɩ yɩ neba wã rog yã wã t'a pa nede yãmb pa yã zugã tõnd yaa ned zugu tɩ n kell yaa pa nede n kella pa ned kɔa wa hakada Wẽnnaam maa ned gũudum yɩ rẽndɛ yaa zarbg modɛlle la yaa bõe Wẽnnaam n dat tɩ yɩ woto pa be ne soaba yaa zu be ned dɛ a soaba tõnd yaa zu ne ned la Wẽnnaam maan woto kɔa la Wẽnna zãagd ne rɛ ala kulli hal yẽ bõe boondẽ tɩ irada alkauniya Wẽnd sẽn dat tɩ yɩ vɩɩmã pʋga dĩn Wẽnd n dat tɩ yɩ vɩɩmã pʋga yẽ yaa tʋlsem ãdem-bi yãkr ka be tɩ la t'a yɩ woto la Wẽnnaam n dat tɩ yɩ dĩinã pʋgã la tũudmã pʋga Wẽnnaam n dat n zarba ãdem-biigã yĩnga a kõola pãnga t'a tõnd yãk n maane wa n tõog yãk n yaa t'a pa na n maan kɔa. Tɩ be tɩ wala diinã pʋg yɛla Wẽnnaam gãnega lame woto n min dat tẽng ning t'a tar soaya yiibu tɩ ãdem-biigã taa n ges soaya yiibã yãka n dat kɔa wa hadainahu annajdain tɩ Wẽnnaam me tɩ imma shakiran wa imma kafura. Wẽnnaam wilga la soaya yiibã fãa wã ya neerɛ wã pa neere gãd meng n da yoo Wẽnnaam yardame ya neerɛ yoobo Wẽnnaam gẽedame ya wẽnga pa woto la a kõ ya ãdem-biigã pãng mosã t'a tõnd gada menga n da yoo o nebã n zĩ misr n kao alhamdulillah baa yen pa yoode pa woto la ya bõe Wẽnnaam n sõnga t'a gãd so-kãngã wa la neb me n be yɩɩngã tɩ ya yooba bale la b rɩk lislaam da yoe n dogl b mense n yet mam ya lislaamba la a pa tõnd gãnd bõe a pa tõnd gãnd yooba kom ye yãmb pa yã ya wĩndga yooba yɩɩr n paka yʋngõ yooba yɩɩr n paka yãmb pa yã mosa bɩ wĩndga t'a gãnegr pla ninga sẽn na n paama a yood n taaga yʋngõ ya woto ya sãanga bal la b vɩɩne naag ne a sẽn tõnd yãka yam wã bale n yeel tɩ nono m na n basa yooba a pa tõe la a tõe mo a tõe me mam na n basa yooba la m tũ Wẽnde n tuubi wa hakada. Donc boonda wãnda irada shar'iyya wa iradatul kawniyya Wẽnnaam sẽn dat tɩ dĩinã pʋga ãdem-biigã a kõ la pãnga la a leb n zarba la sã n vɩɩmã pʋga bɩ yaa Wẽnnaam naamã meng la a vẽneg nebã fãa t'a pa bas ãdem-biig t'a yãka sẽn dat n maane rẽ kɩ tɩ kɩfr tũud Wẽnda ne ki bõe lislaam n tũud Wẽnda afwan lislaam tũud Wẽnda ne ki kɩfr n pa tũud Wẽnda ne ki bad Wẽnnaam gãnega vɩɩmã woto. Bon ned me sẽn ya kɩfra a tõnd paama arzɛka o ned n ya lislaam n tõnd paam arzɛka bad Wẽnnaam gãnega vɩɩmã pʋgẽ woto la ãmba sã n ya diin wɛɛngẽ sã n ya diin wɛɛngẽ ãdem-biigã Wẽnnaam kõ la pãnga la a leb n kõ yam t'a tũusd n yãka sẽn datɛ la Wẽnna kãndgdɔ Wẽnna tabenddo kãndgrã zugu naam rẽnda la a Ibn Taymia rahimahullahu taala a vẽnegd tõnd zĩ-kãngã mosã bʋ rɩl gesdɛ Wẽnnaam naana tõndo wẽn yembgã yĩnga tũudmã yĩnga pa woto la Wẽnnaam sẽn na n tõnda ãdem-biiga Wẽnnaam maanam t'a a yaa yĩmda la ka sã n yaa yel-kãngã ãdem-biig ka be sẽn wa dũni wã poor zugu t'a pa rɩk alkaoor ne Wẽnd la a yaoog n wa ye ãdem-biig ka be rɩlame t'a rɩka alkaoor ne Wẽnde sẽn sɩd naanema la f na n yiisem dũni wã tɩ m sã n yimda yemb fõn tũ ãdem-biig fãa rɩka alkaoor kãngã wo sẽn be suratul A'raf pʋgẽ wã wa id akhadha rabbuka min bani adama dhurriyatahum على ظهور آبائهم من ظهورهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى. يا موسى وين ميلن وإذ تيغ وان كدل نينا أخذ ربك أفصبا وين نام هنديك من بني آدم يا آدم قمبو بوينا الكولي لوين نام ريكيا يا آدم قمبو من ظهورهم ذريتهم من ظهورهم yaba kambaanaga nabiyama alayhi salatu wasalam hadisi tɩ Wẽnnaam naana b fãa gil kɛp n yĩnininin dũni wã sɩngrɛ baasgo a naaneba me n kord n yiis b fãa n dɩk b alkaoolã kɔa n sokba y sakame tɩ mam yaa y soab bɩ tɩ b fãa gille tɩ b sakame Wẽnnaam la b soaba yaa Wẽnnaamã yembr tãa la b na n tũ tɩ Wẽnnaam yaoog n yiisd b yembr mosã rẽn kɩ tɩ hadiis n wa sahih Muslima pʋga tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe khalaqtu ibadi hunafa wa innahum atathum shayatinu fajtalathum an dinihim wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana tɩ Wẽnnaam yeelame m naanam yemsã tɩ b yaa wẽn yɛmbdba b yaa neb n tabend tɩ Wẽnd yaa ye b zãaga lagm n taare la baas bʋk yaa tɩ soɩtã n bãn waba soɩtã n ba waab nengẽ n pɛɛgba tɩ b bas Wẽnd dĩinã la b leb n saglgba tɩ b maan lagm n taar ne Wẽnde Wẽnnaam sẽn pa sik dalil bũmb ning pʋgẽ kɔa a pa kol vẽenem Wẽnd nengẽ ya soɩtã n bãn saglgba tɩ b maan lagm n taara rɩk d lagm n taar soab yaa a pa bao dalil alqur'anẽ wã a pa bao dalil hadisẽ wã bala pa Wẽnd saglg la lagm n taar wa yaa soɩtãan saglga yãmb pa yã mosa bɩ. Rɩl kɩtame tɩ sabab kãngã mosã Wẽnnaam pa basb zaalem, Wẽnnaam pa basb zaalem dɛ. Yãmb sãn na n ges Suratu Muzammil pʋgẽ wã, Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Brɩd Wẽnnaam yeele woto wo yãmba lislaamba, tõnd Wẽnnaam tʋmsame tɩ wa yãmb nengẽ tẽn-tʋʋma wala wat n da tʋms tẽn-tʋʋma tɩ kẽngã Firaun nengẽ, la a Firaun yẽ baas bʋkɔ yẽ kɩɩsa rẽ, a kɩɩsa a tẽn-tʋʋmã tɩ Wẽnnaam yõka yõkr sẽn yaa yõk kɛgenga. Brɩd kɩtame mosã tɩ pa a Firauna yembre la Wẽnnaam rɩka bilgd ne tõnd a Firaun wɛɛngẽ, la pa a Firauna yembre. Rɩl Wẽnnaam tʋmsa tẽn-tʋʋmba tɩ wa la tẽn-tʋʋmba tʋmsga yaa bõn-yĩnga, ya bõn-yĩnga yẽnda mosã la mora na n lebg wa ne aya ra yiib n soaba n vẽneg tõndo tɩ Wẽnnaam yeelame: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu tagut. Rɩl waa wã laa wã ne kad wã yaa wẽeneg la kengre tɩ Wẽnnaam yeel yaa t'a wẽen ne Wẽnde. Wẽnnaam wẽend woto wẽen ne Wẽnde sɩd la hakɩɩk pʋga. Ad tõnd Wẽnnaam tʋmsame zãma woo zãma fãa pʋgẽ tẽn-tʋʋma, la tẽn-tʋʋma sẽn wa yaa a wa n yeelame tɩ bõe tɩ b yemb Wẽnnaam n tũ la b zoe n zãag tẽn-kuga. La ilaha illallah wa maana la woto, wẽn yembga me maana la woto. Gomd ning tõnd sẽn tõnd n da yeele tɩ b tũ Wẽnda yẽ la b zãag sẽn pa Wẽnd tũudem ket yã yẽ maana wã la woto: an ibudullaha, tɩ b yemb Wẽnnaam n tũ, wajtanibu tagut, la b zoe n zãag tẽn-kuga. Yẽ la b yemb Wẽnd n tũ la b zãag sẽn pa Wẽnd tũudem. Tẽn-tʋʋmba fãa wa ya woto la b wa yeele. Rẽn kɩta Sheikh Abdurahman yeelame ka yaa a yeelame tɩ bõe na tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: yukhbiru ta'ala, Wẽnnaam kõta tõnd kibare woto yaa kibar Wẽnnaam n kõte, woto yaa kibare Wẽnnaam n kõt koa n kõt yemsã kibare. La kibara yaa bõe na annahu ba'atha fi kulli qarnin wa ta'ifatin min al-umami rasula. Zãma wo zãma fãa zĩnd tɩ looge, wala o génération wala o yʋʋm koabga ou bien yʋʋm sõore, zãma sẽn na n wa zĩnd la loog fãa tɩ Wẽnnaam tʋmsa tẽn-tʋʋma tɩ kẽng zãma kãngã pʋga sẽn yaa tẽn-tʋʋm wagl. La tẽn-tʋʋmã maana bõe: yad'uuhum, tẽn-tʋʋmã yaa n wa n boond nebã, a boonda nebã ila ibadatillahi wahdahu, n tʋgd Wẽnnaamã yembr tãa tũudu. Tẽn-tʋʋmã wa n boonda nebã tɩ b wa tũ Wẽnnaamã yembre. Yaa bõn-yĩnga tɩ wãnkat fãa tɩ b yet Wẽnnaamã yembr tãa tũudum, bat neb n tũud tɩɩsɛ, neb n tũud kuga, neb n tũud ãdem-biisi, neb n tũud zĩn namba, neb n tũud malɛk namba, neb n tũud ãdsã, neb n tũud kisa, neb n tũud wĩndga. Rɩl tẽn-tʋʋmba b wa n boonda nebã tɩ b tũ Wẽnnaamã yembre. Tũ Wẽnnaamã yembrã yaa a pa tõg n tabende tɩ b pa zãag lagem n taar wa, bad yaa lagem n taara n wa n kɩta tɩ b pa tũud Wẽnnaamã yembre. Rẽn kɩt mosã wa yanhaahum, tẽn-tʋʋmba leb n gɩdgdbame an ibadati ma zayyana lahum shaitan, a soitaan sẽn faas bũmb ning n kõba tũudum. Tẽn-tʋʋmba wa n gɩdgdbame n yɩtre bal Wẽnnaam tũudmã yẽ yaa wẽn yembg wɛ. La rʋbsã tũuba yaa bõn-yĩng la yemsã wa n tʋg n tũud rʋbsã yaa soitaan n faas n kõba. Bala tõnd ra gomame tɩ yam pʋgẽ ned pa rɩkd raoogɔ leb n vɩlga loɛɛgã n yeel tɩ raoogã yaa yẽ soab ye. La yaa bõn-yĩng la a wa yet yaa yẽ soab la raoogã, la a yet yaa yẽ soab la kugrã, yaa soitaan n faasa. Yãmb pa ne a soitaan n faasa la a nagsa n vɩlga sũurã n tees ne woto. La ka y pa sakd wã, yaa raoog wɛ, yaa kugr wɛ, la a soitaan n maan woto mosã la a yaɩsa sũurã koa n yaɩsa sũurã t'a yaɩsd raoogã la a yaɩsd kugrã. Rẽn kɩt wãnkat ninga a soitaan meng wat n kẽa kugrã koa n goamda, la a leb n kẽ raoogã n goamda. Bala yẽ me sã n bas tɩ sɩd yaa raoog simple woto yaa tɩ b bilimda tɩ yell ka ba yaa tɩ pag ning tõnd sɩd wa rɩka n wesẽ n yõgeneg n seglg tɩ yell ka ba yaa. Yẽ dĩinã na n kiyem wɛ, a dĩinã na n kiyem wɛ. Rɩla kẽeda a kẽeda zĩig ninga rɩ ned a yembr menga yaa Burkina ka ko yẽ ra tara rʋbga ningd sallem fo yetɩ salam aleikum tɩ rʋbga zĩnd pʋgẽ tɩ wa aleikum salam tɩ fo kẽ yãmb pa yã tɩ neda wa tuub koe tɩ b yetɩ b wa yiis rʋbgã tɩ ned ning n na n kẽ wã t'a yeel t'a sã n ning sallem tɩ yẽ na n esayenge yẽ n ning sallmã la n deese tɩ yẽ yag n pa ne pʋgẽ wã ye ned pʋgẽ wã ye yẽ yet haa fo rʋbgã sãn pa ges sora taab wa yã wã yiisg pa nana dɛ la beelame zend bil bal n kẽ n fugs n yiisi pãba n zũisa ning rees sall me na bãngẽ la yaa soɩtãan n be be wɛ a soɩtãan n be be dɛ wãnkat ninga b wãada rʋbsa tɩ b rẽmba zĩ yãbd woto yãbd yãbr meng menga sũyã sẽn sãamd koa bale bãmb pa mi tɩ Khalid Walid tɩ sao-kãngã tõnd yɩɩlmame wɛ nabiyaamã na n kɩta tog n wã Uzza wa yaa mak kɩfr namba pĩyã b zutu wɛ rẽ tɩ b tuuba n meng koe nabiyaamã yetɩ b tog n wã Uzza tɩ b yaa n yẽgem ne taaba a d mit l'islam de sɩda tõnd tuubame la tog n wã Uzza tɩ yɩ zaalem d na ges wɛ tog n wã Uzza tɩ yɩ zaalem woto ay d na ges n na n yɩlga baas bʋk yaa b sẽn me rood ning sẽn gũbga wa yaa meebã kaoosa wʋsgɔ yãmb miyame tɩ meeb sã n kaoos wʋsgɔ zĩigã wõsgdame kɔa yaa tãndo la b n me ne wã rɩ la Khalid Walid sẽn tata na n tab yẽ n pãbã wã wã la sẽn bisgi t'a Khalid Walid lebg n loe la b tɩ waay n wã yã wã woto pa saagd dɛ t'a Khalid me sũur yik n paas mosã t'a yik n na n pĩngã n bõgse n bas n yeel tɩ bõe kufranaka ya Uzza la subhanak inni qad ra'aytu Allaha ahanak wẽnnaam kifl ne fo Uzza m kifl ne fo mam kifla ne fo n pa kosd ne fo f yaa Uzza rũndã tɛka mam pa ne fa n yɩɩd wẽnnaam sẽn yaal fo n zarb fo la a pãba n bõgs re tɩ kifr namba pĩyã b zuta woto n zaotẽ b yet a sẽn wa n na n wãa wã la a sẽn wudg n yi wo paga t'a zoobda sig zɛrɛrɛrɛ woto n wʋkd tõm n sudgda meng t'a Khalid Walid yãk sʋʋg n na n ninga yubla riwayat namba sãnda t'a Khalid pʋʋg la lame t'a zoe t'a Khalid pa tõog n paama ye riwayat namba sãnda t'a paama lame n yãka zuga yãmb pa yã t'a yɩ yãbdame n yet he tɩ t'a Khalid Walid nam na n yɩ sabab tɩ yẽ dĩinã kika yãmb pa yã rʋbga yaa yelle dɛ yãmb mi yã b mi n gomd rʋbsã yelle yĩndaare mam da tẽega yãmb ne wagdg ka neb n be be n fasem sũnna b sã n kẽng village namba pɛdb n tũ yã yɛla sãnda b sã n wa ka n pa gũus b lebgda kifr namba yell ninga ya nina n pa yã wã la a liimoongã zeb-zeba a sã n yã yell ning n pa gũusa lebgdame nebã sã n bãmb tɩ yɛla b n gomda yaa sẽn ka bala b yetɩ neb n tʋʋmd sa pãsã tɩ togd n pãsd wã yãmb sãm tɩ yaa n ka bala n tʋme t'a tog n wẽ ka wa la a lebge la yaa sa pãsr la yaa soɩtãan wɛ yãmb pa nin-kẽemba yiib la n tõg n zab taaba yã wã tʋʋm saaga t'a tũ wẽ wã t'a kẽng tɩ saaga yaa lebg n tʋg n wẽ tɩ saaga lebg n kẽng be tɩ t'a lebg n kẽng ka wa t'a lebg n kẽng tɩ b kʋma nimbãaneg d bɩ tɩ wẽ tɩ kãngã la f paam laafɩ t'a tog n pãsg yẽ bala b yiibã fãa yaa gere ne gere wã fãa yaa n be be koe yiibã fãa yaa gere ne gere kẽngda ka wa t'a yeta leb ka wa t'a kẽng be t'a yeta leb ka wa tɩ b wa ges n yɛɛla tɩ bɩ a tog n wẽ ka wa la a paam laafɩ t'a tog n tĩng yende wala nin-kẽem ninga tʋʋmdame t'a t'a rɩk bu-kell n wãag sag kugrã la a zĩ n gɛta pa yɛl sẽn yaa nana dɛ tõnd nifu ned zẽk nugã n na n wẽ woto tɩ nugã kell n yaa woto pa sigd ye yaa woto b kɩta pidg fũntã la kursa n kẽng raagẽ wã n tɩ gilg woto nugã yaoog n sigi ya yɛl koe la ya ãnnam la n tʋʋmd ne wã ya soɩtãamba wɛ pa yet kaba ye yeelame tɩ ya kifendlem la ka pa sẽn yet kaba dɛ yãmb sãn kẽng zĩig ning n tog n yã na yã mosɩɩba fo b mi yetɩ tʋʋmda yaa fo yã sũnd ned n gad wẽnd dĩin sõma yaa tʋʋmd pa bugusd foo wɛ yãmb pa yã la a rigda neb hal tɩ na wã fãa kãs wɛ n dig fo tɩ na wã fãa kãse fo yẽeme tõnd basam fo zoe n zoe n zoe fo sẽn yã bũmb fãa woglmã yo teega saaga bale fo zoet n gilim ne vʋɩgã la fo sã n yaa tawhiid mora yaa a soɩtãan meng zota fo wɛ la a soɩtãan meng kõ ya kibar yẽnda wɛ tɩ wẽnnaam kõ kibare innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun wẽnnaam yeel ata soɩtãan tara pãnga la yaa ãn namba neb nins n lall b meng ne a soɩtãana la b leb n maan lagm n taare a soɩtãana b tʋʋmã pʋgã. Woto tõnd ka mi zĩnd tɩ tẽn-peelmã t'a pa kʋʋda, pa kʋʋda ya fo n pa kõosd bal ka fo yen kõosda baa f yaa sũndmore tɩ fo ye sũndmore wɛ nebã yeta t'a ye sũndmore la a yaoog n kõ tẽn-peelem sɩda a pa sũndmore la nebã yẽ yeele woto t'a ye sũndmore la kõ tẽn-peelmã wallahi a kʋʋda la ne tɛɛngã zui fʋɩ pa paka ya sũurã la yella bilda ya sũurã la yella bila fo sũurã sã n ket n yɛɛsd tẽn-peelmã bale ra belg f meng ne tɛɛngã yaa ye a loogda ne bale tɩ yubga yaa waoogdg ka ned a yembrmã ne paga ne a bõe a paga sẽn zab taaba wẽnna zãagd ne musib kãngã ned n ma ne paga sẽn zab taaba yãmb miyame tɩ moonema pʋga ma ne pag sã n zab taaba tɩ b yõk maoor n lʋɩ sã n pa tʋ pɩɩsɛ pa sat woto de yaa fa taa pa manegd yẽ wa tɩ d yaa fa taab woto bɩ pa saagde ma wã sã n dɩ pagã rɩɩbã laoog ya loogdame laasra pa yalsd ka yaa ye b rɩl woto wã ya wã wẽnnaam zarba a ma wã ne a paga tɩ b sɩd zab taaba tɩ biiga yaoog ya sũnd mor wɛ tɩ bãmba yetɩ rɩl b kul n pɩɩsɛ pɩɩsdame ne noogme tɩ biiga ya ger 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 n lebka tɩ ayɛ bas tɩ yẽ loog raag tɩ b wʋk taab wa loog biir n tʋ pɩɩsẽ fo ya wa haabg tɩ pa rɩt fo la pa tõnd rɩta tõndo mi tɩ wã ya mosɩɩb la almuhim ãdem-bii modgdɛ a tawhiida rata kareng meng menga tõnd sã n belg taab bal n tẽe tɩ yella yaa faag faag woto d yɛkda wẽnnaam laasr n tɩ yaa zaalem tawhiida yella yaa sũur yelle baa fo kiya wẽnd n kʋ fo b tɩ saoonda yaa tõnd sao tawhiid mor tɩɩm t'a ki we tõnd sao tawhiid mor tɩɩm t'a ki la yaa ãn n kʋ fo fo sãn dɩk bala tɩ b saoa maam tɩɩm n kʋ saoa maam tɩɩm n kʋ na yeka wẽnd n tɩ tɩ la tɩɩm saoogɔ b tõnd sao ned tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam saoa la tɩɩm hal tɩ tɩɩmã yõk nabiyaamã alayhi salatu la b tõog n kʋ ya nabiyaam la b pa kʋ nabiyaame la bãmb tʋlsmã ra yãnda rat n kao la pa tõog n kʋ nabiyaam koa la nabiyaam kẽe roogã poore a kẽe roogo suratu alfalak ne suratu nas sigba yẽ rẽ sababa fu-gõosẽ la ba bao n na n sao ne nabiyaamã tɩɩm sallallahu alaihi wasallam la nabiyaam zoobdã ne sãasgã la bõe bõe la b sẽn wʋk n na n sao ne tɩɩmã kɔa la lislaamã fo limoongã ne wẽnda la fo sɩd kũunda ne wẽnda fo mi n bal tɩ bũmb pa tõnd nams fo tɩ pa wẽnnaam n kõ sor kɔa fo me yõkd sabab namba ne wẽnnaam sẽn wĩnga la fo sãn yik bal tɩ yaa b sawa maam tɩɩm n zoe n loog bag roodẽ la yẽbg n paas yɛla taaba wẽnna yaafdɔ fa ala kulli hal tawhiida karengõ ada yaa zu-loɛɛg meng menga tawhiida karengã a yaa yel bedr dɛ sã n pa rẽ fo wat n tõda f meng ne tawhiid n pa tara baa faa ye fo rõda f menga ne bal n gilgd n kɔa t'a yell sã n wa nebã sã n wa wudgdẽ rẽ tɩ fo wubsgã n lud nebã wa fo sã n pa fasam tawhiida nebã wat n lebg tɩ b na n wudgame wã rẽ tɩ b ne wubsg ning ãna noog ya fo rẽ wã pĩnd n zãage rata karengõ wẽnna karemdɔ wẽnna lokd limaoongõ naam b rɩl kɩtame mosã tɩ tawhiida yelle a yaa yel bedr kɔa b rɩl rʋbsã rʋbg tõnd n gomame rʋbg gomda wakat ninga rɩ kɩtame yaa tɩ wala wa bag bʋgdb nins n tar pãngã yaa b zĩn-dãmbã gomda neb wã b zĩn-dãmbã woto wã a gomda neba bo neb n maan tɩ zĩni pa gomde neb meng yetɩ tɩ zĩni sã n gome ne neda t'a soaba yaa bõe t'a yaa bagr soaba zĩni gomdame dɛ la zĩn-dãmbã n tʋʋl n gomd ne yaa bagr namba rẽmba neb nins n tolg n tʋm ne zĩn-dãmbã bãmb la b gomd ne kɔa la a tõnd gomame tɩ ba bãmb me won tamen hadis rãmbã pʋgã n be Bukhari la Muslim pʋga zĩn-dãmbã goma ne nabiyaamã b goma ne nabiyaam sahaabsã Abu Hurairat hadisã la yaa vẽeneg kelgd daar fãa wã soetãan wa n gomd ne kɔa rɩla a sã n wa rat n menem ãdem-biiga rʋbg ning b sẽn fabirka a kẽeda rʋbgã rʋbgã la a kẽeda tɩ nina tõnd fabirka nug-bĩngo nug-bĩngã pa sɩɩsd tẽngẽ pa sɩɩsd tẽngẽ dɛ fo n yet fo na n sɩɩsa tẽngã fo wat ne n tʋg n zao ka wa pa tar tẽngẽ n yilimd woto sã n pa yĩngr bale pa sɩɩsd tẽngã tʋm ye la ãn la sẽn yilimda woto wã yaa soetãan wɛ fo yẽ pa limaoong soab yaa fo kõta sɩd wɛ yet ha ge tõnd la belgda taab yella kabe bas ye tɩ d maan bʋg-bʋg yaa t'a be be lame pa yet fo d kaba ye kifenda neda. Yaa soetãan tʋʋma la ka ya yɛl sẽn be be. Naam, yɛl n be be kɔa. Rɩkɩtame tɩ wala f dĩinã pʋgẽ n gom tɩɩmã, yaa pa tɩɩm ka ba wɛ. Õ, f pa gomd yetɩ tɩɩm ka ba dɛ. Yeelame tɩ tɩɩm ya haram, tɩɩmã a ya haram. Yembre a yiib n soaba, a baa yem pa tõe n yɩ tɩ Wẽnnaam sã n pa kõ sore. Bũmb pa tõe n yɩ Wẽnnaam tẽn-kãngã poor zugu tɩ Wẽnnaam pa kõ sor kɔa. Dɩd wakat ning tɩ saoodbã mimã tɩ paam lislaamã, t'a soaba yaa ya limaoong soaba, ya bõe yĩnga? Ya Wẽnnaam rat n zarba foo mosã, Wẽnnaam rat n zarba foo n gese fo me na n zoe n looga bagrã bɩ f da maana wãna. A limaoongã sã n pidi, a mi n bal tɩ tɩɩm soaba yaa a yaal bal kɔa, a pa tõe n maan tɩ pa wẽnd sẽn korde. Wẽnna yaafdɔ b rɩkɩtame mosã tɩ Wẽnnaam tʋms tẽn-toomba. Tõnd gomda yẽgr yaa bõe? Tɩ rʋbsã b n tũudã sã n bas tɩ yaa kugr bal la yaa raoog bale, bãmb me na n bãngame tɩ pa foe wɛ. La a soetãan faasda lame t'a tõe n gome la a tõe n maneg yelle. Wa yugi sẽne wã yaa ned a yembre n dɩk more, sɩrd more n dɩka ne monto t'a essence sa, tɩ sɩrd mora yɛɛla t'a a fũk réservoir, t'a fũke, t'a karem n fʋʋs pʋgẽ wã, t'a fũgne, t'a fũgne t'a haya fo essence kõn salla. Sã n pa fũka lame, sã n fũk daare saya la f sã n pa fũka bale pa sat dɛ. Neda zaka yẽ montɛɛrã lebg zaka fãa monto, fo me reeda ka wa fo re furururu n kẽng la fo pa sat dɛ. Nebã fãa purumd ne ya woto bale. La pagã yembr wa n deeg n kẽngã pa yĩra tɩg n yet tɩ pa sakdo yẽ tɩ yẽ fũuk n ges bal kɔa, pa tõe yẽ tɩ yaa fururu furu yẽ n fũuk n yɩ wala la la wa saya yẽ demaarɛ pa yikde, a lebg n yi tɩ ra wa sũur yiki. Mam na yɩ sõsga dal la mora yembre tɩ yã wã pa bãng yẽ ra baood yã sũur yɛɛr yaa t'a a kell n kondãne n kɔa yẽ sayame wɛ wa hakada. La wã fãa ya bõe? Ya zĩnname tʋʋm wɛ, ya zĩnname tʋʋma yaa sẽn be be. Naam, a yembre yẽ me ya tõnd wa yugi kote wã, a maana zulukuri, zulukurã maana ligdã ka be woto kɔa, la a rat n wilga nebã yẽ tõoga t'a maan zom koomã barika pʋʋn sʋk n degelgẽ yet ned f rat f wa ne sɛrɛtɛ, rat f wa ne fo sẽn na n wa nebã wɛɛle woto rasmã yokoe t'a rɛg ne barika beene bala wiid n yũuda nemb ye tɩ sɩl n kãn bãngr yĩng n tʋg n gar n zĩ na yɩl ra wa yɩ bãmba wat n kiigd yʋʋngã ay wat n kiigda bɩ be woto bala yãkd n pa sat la ya zĩnnãmb wat n kiigdẽ wɛ wa hakada. Bʋ rɩl tʋʋmã fãa a b n karemd nebã yaa b bãng tɩ soe-tãanda tʋʋm be be lame, soe-tãanda tʋʋm be be lame dɛ. Yãmb pa yã mor ning tõnd dɩka dasaar woto bale kell n tik ne nug-bil n yik n yaa yĩngri n be yĩngrã n luunde wa fãa ya zĩnname tʋʋm tɩ be be wa. Rẽn keta Imamu Shafii yeel yaa yãmb sã n yã ne t'a kẽnd saaga zugu ra yɛɛle tɩ ya wẽnd walidɛ lebg n tog n ges yaa tʋʋmã ya bõe, a tʋʋmã ya bõe. Yãmb pa yã bo rɩkɩtame mosã tɩ soe-tãambã ya bãmba wat n faas yɛla woto mosã sẽn na yɩla tɩ nebã sak bãmb me diinã kɔa. Sã n bas tɩ yaa koɛɛn woto yaa wẽn yembga yella yaa yɩlemdɛ, a pa tar tʋlsg ne nagsg kɔa, a pa tar tʋlsg ne nagsg ye. La a soe-tãan rẽ wã nebã fãa miame t'a yaa ziri, sã n pa nagsɛ pa sak tʋʋm ye. Rẽn keta soe-tãan wat n nagsa lame la a ning yɛla sẽn yaa yel-soalem yɛla, ning yɛl n yaa yel-soalem yɛl kɔa. Yãmb pa yã sãn ning yɛl n yaa yel-soalem yɛlã tɩ nebã mosã b zot n pʋgdrẽ tɩ b diinã sã n bala soe-tãan aslan a soe-tãan pa tar tʋlsem ne ãdem-biiga n yɩɩd sor ning yẽ sẽn na rɩk t'a diinã sã n bale yaa wã la tʋlsem ne kɔa. Donc kɩtame mosã tɩ Wẽnnaam na n tʋms tẽn-tʋʋmba mosã tɩ b wa sagl nebã ne wẽn-yembgo la b leb n gɩdg nebã n yi bõena a soe-tãan n faas nebã n toglg yɛl ninsã, a soe-tãana a sẽn faas nebã n toglg yɛl ninsã wa awqa'ahum fihi min ibadati ma siwa. Bala soe-tãan sẽn faas woto mosã wã a kẽesa nebã tɩ b tog n tũud sẽn pa wẽnd mosã. Yãmb pa yã yella a soe-tãan n faas woto wã yaa a kẽesa nebã mosã tɩ b tog n tũud sẽn pa wẽnd kɔa. Rɩkɩtame t'a soe-tãan tõe n faasame tɩ yaa ãdem-biiga meng la a rɩk yel-soalmã n ninge, ãdem-biiga menga la a rɩk yel-soalmã n ning kɔa. Yãmb pa yã tɩ ãdem-biigã a maand yɛla tɩ nebã get n tɩ yaa yel-soalem yɛla. Wala yo tõnd Afrika ka sɩd n sɩdmã tõnd ka pʋ-yagdbã n yɩɩd kɔa montaazã rẽmba bala sʋɩtãn tʋʋmã meng reng yaa montaazẽ la yẽ meng yẽbg n tara a original ne a bõe namb wa a fo namb kɔa wala neb n be tɩ bãmb tolg n tʋmda ne sʋɩtãan menga t'a kõt bãmb b yel-soalmã yɛla la neb n be be tɩ yaa nebã bal la b montda wala mora yembre a bee sʋk ka kɔa pa na n tɛɛse bale a bee ka kɔa n togs maam yẽ yaka n koosd boutique koy n kẽng zĩiga Burkina tẽnsã ka kɔa n tog n wũda na wa zĩig tɩ yẽ yaa põore pa woto bɩ yẽ yak koy n koosd boutique tɩ b mi taaba tɩ gũda na wa zĩig tɩ yẽ yaa põore haya tɩ tɩpa na n wa mosã n karemda a yik n zõmba n maan fãa n tãsɛ maan fãa tɩ ned a yik n yaa hĩingri na wa yaa sẽn paamda woto nebã ning nug pɔka waay tɩ neda ye lebg n wa zẽe boutique la b ges ligd ning n paamã pʋgẽ wã n pʋɩ taaba yẽ me wa rɩkd n sĩnda noore wʋsga fãa ya woto wɛ wʋsga fãa rɩkra ya faa-faa wɛ wala wa mam zĩka n tar m zo namba tã haya fo tara 35 fo na n ya wagdrɛ m sã n wa zĩim bala n na yeelame tɩ ka ned sã n zu bũmba tɩ la y ta wa yã wã sã n wa regla a wee fãa bɩ fo rɩk n loogo a sã n wa rɩk n loogo bɩ fo wa togse fo me sã n loog sã n yɩ bilf bɩ f wa rigda la f yet wee fa la wã c'est fini ya woto bal faa-faa yã wã wa reglga yã wã yaa Mali la yã wã karen-dotã yaa n be Mali tɩ b karemda yɛl ya faa-faaga pa fẽn dat n yɩ sheek Mali yaa yɩ nin-bedrɛ yaa nana wa bao neb sẽn ta ne pisi n da rũndã tusa nus raada neda tus piiga f raada neda yuug n wilgi mam sẽn kõ yãmb sãnem la m kõ yãmb yel bɛd-bɛda b kẽng n tog n bao mobile nu location paal-paala yãk n kõ ned fãa yãmb zao wã yãmb zao wã yãmb n kẽng zĩig ning fãa tẽeg m yella be la a menga tɩ baoor sẽk ning ya tʋʋlg n kẽ wãood zĩm la binda t'a rẽgda fʋkd n nanda ad bãmb yuugd mosã t'a n ta n zĩnd a mora ya yell dɛ rendez-vous meng n pa lupi a yeela maam tɩ ya semena tã tɩ m da mobile sã nim zawe la ya fo femb la a b rɛɛm na n me rẽ wã woto yã wã mema me rẽ wã yã wã tɩ b sõd woto n gilgde yã wã na n zĩ la bas n yel taab la a yella a sã n na n kõ fo rendez-vous yẽ yetame hal kiuga nu kiuga yoobe yaa n waoogã yã wã la kiuga yoob ne mobile ya bõe yaa fo yʋʋmã wã la fo zĩnd n na n pa paam mobile la a yella toome a yaa yeta ligda wʋsgo n na n ta tɩ yẽ yaa million tã million la bedr paamdame tɩ pa yɩ bedr la rat bɩ f ra kẽ tɩ yãmb zĩ n kelgdẽ tɩ b yee la a condition to tɩ nebã pʋt yẽ limero namba tɩ bãmb zĩ a yãmb pʋ limero namba tɩ bãmb fãa re ãn n pa rat mobile yell sẽn yaa n yaa vẽeneg woto la Mali rũndã bãngame dɛ be tʋʋmdã n kaoosã yĩnga bãnga lame yãmb sã n zĩnd maan tɩ b na n tʋ yãmb tʋɩ ninsã la b tara na kẽnda bala b na n dɩkɛ n maan woto wã yaa tɩ b ree limero sãn ta million tã tɩ fo yao yaa kiuugã nus n watɛ tɩ fo lebg n loog yã wã wa tɩ b kambe zĩnd kiuugã tãabã n kamba ligd fãa pa kell kiuugã yɩ a yik n zoe la a bas yãmb ne rosaal yãmb tar lɩgsdẽ mora bɩ soe paama ligd yãk n yaoa mobile location la a zags location namba a rɩk n kell n sui n zoe n wa tɩ Burkina bɛɛng n da na n tõnd n karem d bɩ Segu ya woto wa pagã wata n dat n kao pʋgtʋ ya yɩ musɩɩba t'a yeela tɩ tus koabga t'a kõ tus koabgã a yeela yẽ sã n kẽ kalwa wã kiuugã tã pa yã tɩ yɩnga pa yãt paga la fo yẽn tar na n bãng tɩ mam be be lame tapɛt namba fo yẽ yã roogã noor bala mam be be lame a reega tus koabg n zoe wa Burkina ka la a bas tapɛt namba be pagã kẽnd n likd n get ne la a lebgde kẽnd n likd n get ne la a lebgde a yẽ wa n ges yella fãa yẽ na n kẽ yãmb bale kiuugã nuwã wata rẽ t'a ya wa zaka location kiuugã nuwã fãa kõola tusr la yãmb pa yã yaa wa tusa yoobe la a looge yã wa n pida tɩ yẽ tʋ lɩkɛ zaalem t'a lɩk ka zaalem yẽ yaoog n zoet wat modɩɩr zakẽ tɩ yẽ karen-biiga pa mam karen-bii ye yaa yãmb rood n yɛla yẽ wa n be Burkina n dɩta tus koabga ye woto bal la yɛla fãa gilli b rɩl bãmba rẽmbã bãmb nengẽ paa sʋɩtãan menga dɛ bãmb meng nengẽ wã nebã bal n basa b yamã tɩ bãmb rɩk n maan b n datẽ bãmb rɩk nebã yamã bal ãdem-biig sã n pa tʋma yamã yaa nin-zẽng n na n dɩka n tʋm ne wã bal Wẽnnaam kõ yã foo yamã tɩ ya tʋʋm teoogo fo sã n pa tʋm ne nin-zẽng n na n wa rɛɛga n tʋm n nafa menga la yã bãmb pɛdb ne be be la mosã tɩ bãmb sɩd ya zĩnd nambã meng la b tʋmd ne tɩ wã fãa yaa sʋɩtãan n faasɛ tɩ tẽn-tʋʋmba wa. N na n wa wilg nebã tɩ b bãnga soitaan sẽn faasã n zoe n zãag kɔa. B rɩkɩtame tɩ tawhiida karem pʋga exemple namba tʋʋl n wata wʋsgɔ na yɩla tõnd me tõog n paam n vẽnegda soitaan na kẽnda wã wʋsgɔ a ne nebã zutu n na yaafdɔ, n na reegd tũudmã, n na zãagd ne lagm n taare, n na baasd gilla neere, n na zãagd ne soitaan soaya fãa gilli, n na tabend wẽn yembga zugu, n na tabend tawhiida zugu. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. نعم، جزاك الله خير. حي على.